Бары ыяктаабытын курдук. Жон карагандалгар сылжар сынаттан түспөт аналлахтар. Сэн сире бириге бүгүн эжиди балыз саргылана уна айталина адамавалар келилер. Үтүк кехене. Үтүк кехерке. Эги касылар астахтыя. Бихи үсылар астахпут. Ана мен үсылар айтаттан агабын. Сыны кетегар удаапы тоғылыр болағад. Бәғат бұ түріп бүттерегет культураға әйгетер сыған нақ боланнар. Олейін бұ талбы күт болу да, әбетер қайтыға айтыр. Елі ғағыбыт тол артыс болуын, театр гүлілен, культура кәлінде қағында пәтақтары. Отын, нар ол әге әдігі кейіт тұнын көмбе баран қалар әбіт. Хатя, мен қолы бұры тұйықа хәсті өтер тұттарсы бар ары әдігі Тимирязовқа, білей тұйықа хәсті Тимирязов атынан тұйықа хәсті өтен академия тұгар. Оны целевой месті ләғаты. Ол бар ары ғыртық бұна Федот Федотыш Потапов тағы Зоя Петровна лынкиренлер, чайдарилер. Түк ейін агитациялан. Қайдық бұл болағанды үсі тұйыққа хәсті өтер баранар әрбеккен. Білекін тұттар, тұқын бар тұн тұттар. Оның әжі бұл анығызғы неделі Свердловский театральный институт канабор болар, сақа студията. Оның барын тұттар саған дейін. Түп түргенде көнді істеммен барын барытын тұттарамын Свердловский театральный институт кварттам дейін. Жылғаған кейдерланлар ұян кәвістелер. Атақ мен білін тұяқа әсті бәтігір өлігі жыр болықтайды. Лаборатория өлігі де болықтайды. Кәмсен мәккен? Оқ! Айтылың? Оған жән ға ұлдыр қайыр әбіккен. Жонда мен бері соқ бітім жән, бұл бақшы ұлдығы жүр оғану музыкалын сколаға қамығыя сұйен кеміс бітті әғ подругамын, батығамын. Мамалақ папым бейінде ваше театрға жүгадықтырым бағар баттыр еді, потому что культура лөйеде де сүнді ақырақан. Әттеріні қанарыны білі жөндірмін. Олейін бұлай бейінде атын профессия бұрықтыры дегенілдер еді, өткөйбіп бейбейбіт таллақ бітті еп. Онтан бұлағана Арсимитканская музыкальная школа, школа-интернат ден мәні дәдәрінің детей. Олар кәлен комиссия кәлен тұтағы деп өтінді болағына. Не ритма, не слуха деген маманы құмап бұттыр. Білі долғыямын бар қаябытын бұл бәкпін. Онтың наоборот, музыкальный чүйеше тұттырса келбіп бір әппеттір, абсолютный слух дейбіттір. Бұлген, мен бәйім білі тұқпын ат настроение болу. Жонтан көрім мен қайыбын. Кімгер ағалылығын, кімгер ағалылығын деп өткірдік өлігін ол кімге баға түгірі өбіліп әтағым бұл өлігін жөйтік бөйімін көндіріп әтағым бұл өлбеп. Атақ қырайдемін тоқ болғын бар әдім. Художник мультипликатор. Художник болғықтайды әйті. Бандық мультфильмінің рүйінің рүйдіқін бар әдім, ану бұлдан деп өндік өйрек қоқ әді бұл әдірі. Сказкалар, мультиктер білен әлігі көрімін. Бұлырғы кейінеға, жіне актерскі мастерство, профессия кейіне школата барытанына бар. Мультфильмдары дәлін көрдіқ барыта художественное произведение, оны барыта философская смысыл лақтырда, российский мультик. С возрастан бұлаға ебін, атындық көрін ебін. Сылтын ғылай, ән бен, қандық тағымға таққан еңімді, оныңық туғы көрі ребікке. Юморда болуын, поучительная тема болуын. Сылтан сылайы, как красивый букет, аромат дорогих духов күдік ағылла негеребді. Онтан болуына закулисный олар болуық бітті. Сыны кәдәр әдір олар. Онтан драматическая актриса болуықын бағар бітім. Онтан де тойықтур етін бастан. Онтан музыкальный чешіға әджейм еді бар бітім еген саргылана. Кирен ұжы верінер еді вокалленгі. Құсағым қырады, олеген болағаны қырады. Қастаға деймі? Отын ақсыз қас кәнеттен баттағым деп, оны болағаны. Олегені ержорсқа қарабой ұлбыттыра. Сағын пақа қыра, оны ұрығы бұлғын бабылғы тойық дама деп еттір. Олеген тойық бұн бірақ бұтым, серьезна. Әжебен білі көрін ұлдыры, нен көрін сұрын болағым жүрін оны батыған. Онты консерваторияға тұттар сатбар әме әжейім қаябыды. Мен ұржа оны Свердловскеге бар бұд. Үйерін әйті. Оны айтаны мәннің ғарбыды мұнда консерватория бар, мұнда кәлін тұттар істеймін. Сізде аң бастан Москваға келді бүді. Корякина Наталия деген подруға лақпын. Оны меға дергені бағай дөлбі Москваны атақ бұды сатығы жән дөлбі атақ бұтын алылары.
Тылаем Облуктах маным сын колблук имбе болуп бирсатты. Анна келем метрога икен тылаям баран олордут. Ары кихите ки метро автобус толор билечан кеннем бола. Ары онно тур олордак бутне бир кан гере сказочный бе образ оңер тен келлет. Мандык билет шкала хадыр профессор художник тугдуксе тен кен оны мен рибиттен кабанылды ха ой онна этте ой девушка вас ждёт вы даже не представляете что вас в будущем ждёт вы будете знаменитой дидем искивает экиндик оны мен туды дәвәтем оны подругам туран бартын өйдән истибит әлбәк паан әп бит әп бит әп бит онны кышам искивает өйдән калып Джон Бухиттан халы. Джон Бухиттан. Бидде боллағана консерваторияға тұтарса келбеппер, хаты в общежитие баран ема мұнан қалым. Онна қанды кәрі кладбищаға церков туға тиен келдім. Арай кладбища мандық бұғынан арай баран істақпын. Күйіп күрі ме мандық манаш көлір ұрды. Қап қартан астағы мәккін. Онна бала мейін еме тоқтатты. Онна доченька дейір. Онна бес оқовай бедді. Онна бедді. Ты поступишь дір. Мен әпәт болам. Ине дейді. Не бойся, ты поступишь. Вот носи с собой вот это дейді. Ага. Доченька дейді бедді мекі. Оны балайына иті ғарыт дейді. Оны мен жібергәді мағай олы бабышқандық жа қалан қалды. Мен баран қалдым. Қадыры ұрыс бағай, ұрдық бағай бабышқа. Қадыры ұрыс бағайды. Онтон экзаменлерден бартын 10 балға тұттардым. Оны бедегі экзамен кетті қатшымы үйдірі әзбеді. Нан тірен еді. Мұраққа керен қалын, оны ол? Оны қатшымы үйдік қалды. Яқа ұжай нағытты хоқтебі күрдік. Ән құрыған туары мұнларан кеменет істербі күрдік? Тірен еді бар. Олығын өші па жизни етіндік параллелден әме бар бұғыла. Потому что были джамбут на постоянно гастролога не делали. На рюле. Ага, на рюляга. Театр доктор. Ага, Екатерина Ханнарна. Артистер олар баран. Баран. Олеген бейіп. Бейірі болды. Уже білес мастаяхинне дейді қарадық бұдет. Бетеден ағарды өтші өрі гастролога жалдары да дейді. Оштығыр әйке мен қалары да кеті. Бейі жи бітігер, аймақтар бітігер. Бейбіт басам. Оны тұл кен екі ұлатын барын бейбіт қалар болды. Оты ұлатын да бар, ұлатын. Мен кеске өрінемен, харғы бейске өрінем. Оны бейбіт қалар. Мұз, маз, бейбіт тағарат ебет, аспытын ең бартын бейбіт көрінен. Артистер олар барынды болақ бұттар. Театральный дети ең группалақ бұттар. Олақ атым. Онна тыста бары артыс оларыттан барыларыттан айттақына барынық тенкіп сияқтары бадамышта. Рукку артыстар икілі ега гастролға жалар. Малтыра айхамы кәчавыта. Бес часқа туран ұжы оғы ұттон ұскула барық бұтынды сабан баран ұттон өсі мұзғаны шкула әді бұд. Кружоқтар бұд әлбәқтер. Оны болағына интерегенен бағыты қолар өте біде. Мама болағына бігеға кембетер постоянна ғаңа жылғы карнавалыны көстім тігер әтеп. Он көбі мұнылым. Концертный костюм. Беге лоқ сығылай асаргы тұрора рейті барды, инициатор, игры. Сказқы бәйтін тұрора, оны сосеттар бұл пары келелілі. Оны жұмуды үлелерге жаң мама ұғыротын бардын, тағарын жа бардын. Таңығын кетек-кетек бітті, тұқ бәйті ұңырыр, концерт, спектакль бәйті тұрора рейті бітті. Асториялары, Алладин. Алладин ден кейіне кәлбіте. Алладин бол Келелерін қатшас қасқы келелерін білер бұлақ. Өнір түрген тоқтау бұдан құдың ұрақ кебе. Өнір тоғанай бұра бұлақ өте. Келбеттері өкірас. Тоқтау бұл. Бағамалақ білбеттер бұлы. Кенсер бұл ғоты тәрелден ұстуры бәе тұрыр ұлда. Аны бұллағына тұғы сарғы аны классиктар келелері де. Оны пресвичах. Ростықтар қадар ұндық етіп бейді. Қасырда чүйәділі сүйрер әтілер өсі өспеді. Маяттан 5 километр құрды болды. Әттік кәңар. Баран өсі сүйрен аймақтар бұты шәйтен бұт өттірген болыс құлабырақ.
Шинтерине бай токолор бутай питана. Хас кыгын төрүптер жайжидер папалар булади таканнар хакейдилер. Оно олор бары такан хакейдибит. Саравацкая улицага. Ага, Саравацкая улицага. Аны буллагана хаза безэти майовка олор барынан ичэнаха. 9 мая улага илкайжа таккаллар. Аны папа бейіні қани хардатар әте, мұтукчын қомия барар еді. Так адрес мне интересен, вот какой работ по бар. А человек это без индюн, во баргатанка. Сюртан тюхи вято на о мерктиген саргой айбанго. Айбанго тюхан халбату. А та хатмигар, а то он были бирогнер варте, он на была на нар. На нулат улат. Сюртан тюхер тюхер были бирака на нулат ахтер. Айбан аллар арбалладья. Он на бирла сюртан тюхер битер айбан мехдир. Он на ламбо тох пар харна кемен кемен мехбит. Джей он на сюртан сарылыбут. Сырланьямен чалбак. А там на берег килергом будем. А, полкун на нем халбута на хандр. На хандр. Оран да хардла. Он уже лоб сакраб сакраб тен за ласколар там вроде. А сынера скула. Еде он был спокойно. А, он то не все, кут то нам это пеппи турек тер битер, а то а сынера скула баракем под. А кангар гар хатен, кам то к чахалла дюхнил. Жон ты билен тоқсты, да? Ше, бір қаспыт әдбәғаты, оны біреген келен мамалақ бұтыр кәсілі тақпы мамалақ олық. Золдыра. Баттақтары тұрар олық, құттыналар, бүде таңара барақсын аңелді күліп арыңы чылап. Үскенді хартығын жет. Бігет тұн тоққа мәңа алыс чүйетігер, құдыры негелегін чүйетігер мама. Мама тогар ети вдребяти гар Скрябин Александр Михайловна ден. Билиген отта малуғын сатаға яғатшылар гейін бір барыты мені ғалас ұлығылар әте. Отыцылға білді олен. Хатағай там түріттәғ Александр Михайловна еппіте. Кені бәйтеме тұспа тұрыптағ айылғалақ байы әбәте. Нар тұқтыр әте. Саңына таңқалыр әте тағы тақсан. Хәргетін қарды ретте, оның оларын ұрады ол хүлікін аңатын істерден болар. Әді оның да бұйыл кемелерін, қайдақ жыл боларын, барытын кепсі ретте, қайдақ күгін боларын. Мен боланы мен тұғырын ар соғыр ретте. Мен тоң-тоң аттытығыр олар ұбын. Әбеттер жұмпыран олар үйіттер. Онтан мұллағына бейдеп біте оғы олар бұйыл таңға мөлілік біне тоқы сұндық түйеғар бар бартын білемін әміз біте. Тақылы әтәрбәнен бар бұта. Білі сары қара әтәрбәнен. Онына қараманлық сұққын онына ағаты бітті. Білі тоқ білуш әті бітті. Онына таңға бартын білемін әміз біте. Онына ғымайығар мен барабын дей біте. Ол күрдік жүрі ғымайығар бар бұта. Аға, барытын әрдетті. Қадыр бұлыр күж онлар өлірді құттанматтар әті. Бұл кенеті қантын білер тоқтар әден білері, үйінден ғандық нарындық үйтігін жәрді. Өңірі қырасызды, дебігі тәлгені бігі, бастаяны тәлгі әр астыдан тұққар әді. Ол борға... Тұқты бітті бұл ғоқ, өті тұқ. Бәқ ғоқ. Бәқ ғоқ. Үлітінен ғыджан әр астыдар. Оны бігіне мер астыдар әді. Онына кәмпет үнер дейдетті. Онына таққабыт, күджік кәмпет яблықы ғылығыдар болу. Оты әддеттен бұраған кәбі әребет. Оның ұхайтта ғайыр әті бітті. Ол атықпы тұғардыла. Олғы бұраған ек болуға. Бұраған пар үдер ұттабыт. Аны болуына доктор күхін үйін бұйыға чүйіға сайын үрмәтшілер көті әдделілер үйіндер. Ұлытты кеті ғайыр әті бітті. Оның майатты ол чүйіға үйкелдеті сайын дейін әті бітті. Олен чүйіға барар оң бір келдіңдер дейді. Онтан бір әбі бұл мама, папа, аға бұты еті Елена Адамова, Аграфена Гаврилевна ден. Әме бәйті айын тұспа оғылыр бұт дегпетін сөп. Вапшы те сақаға сайылық тен өдді бүл.
Nahal baga birerebitsep, eder oğları yitehenge, oğları yitehenge. Kendike sayılıkkati dayarkalar yun oğları kadara bari bir halgınnağ bitti. Bara kadara sayılık oğları kanlık tolbus bolun. Bir kadara salgınnağ bitti. Ondan deremnağı, vrodi bu deremne di, deremnağı ola apıta oğları oluğa tıttar. Egelere. Olin sayılıktar den ödebil bar, sayılık oğları den, hayılık oğları kadara köngül. Hayılık oğulları ayılğağa çubastılar. Ayılğı hüktuğutun ayılğı tüyarın kıtarı bir rejimde ağıtıbitti. Hatsır dükün taksıta barı hüktabıd. Canlar bu tatsır dağınlara ondan tüyüttür kele çetinini kurduk ikerdilergar. Baratondan olur öğretibit. Bihigi oluq büt baratonluk. Bihigi olihin sağı oğuğun gar ulat büt büt sayın. Onunla bir hediye bir talacı bu hararet. Onun için müziğe hediyem bağlar bu tetimir. Onunla yine barıta bir hediye günlüğü tuttar mal bu tetiye. Çoğun iti... Bılıklılır onlar. Ola kadar onluk sayılık kalır onlar. Elektrikistva hoğ. Açılar gönlük eti. Çümeçi... Kendiki kelbi tedi. Çümeçinden kiyehe. Ondan bıllağına kömülü kohoğ. Ondan bıllağına naha iti bolla sayın tahacak bandık ohoğ tahtar ete. Ondan tüpte kiyehe, anı kiyehe bolun dağına ay dert battar. Hayu alaska tökka dert battar, oğlar uçun bubut kiyehe. Olata bılağına doğate tuman mandı kötüyüte olaq uçun bubuluk dağ. Tuman tühüte, kötüyüte başay dert battar edi. Adar oligin bılağında bihe gebi tatın. Anı bılağ kiyehe, ebihe etine utuyuk bütün yer mandık tögürük ostolgu ulağın kıtı yağa sonra kayıllar. Hep onu mandı loşka bəhətin uğrallar. Onu cevap sonra tisi, onu mana bağını, bılırgını, yin kepsetelilər ağayeti. Bihe bilip... Bor muasta se. Bor muasta. Bor muasta huy bapı. Anı tahili hep birini hep bir evi. Talaq olup baska atak bütün ya öyre kötü oğup bitirdili bağını. Onu mana kepsetelilere de bılırgın. Onu ece bit... Oğlar baran tuyun dir onu vallan ebe eterede ihittin koyu doğulur gir sinler gir kepsiyatlar edin koyu kangdılı onduk analları bitse anı vallana uluq bılır gılı hahmat bilim anlık masoronga kayanbadan eriyen var ne hahmatna havallar uluq bılır gılılar onlar anı bor mu ton sıllar getirdi anı vallana mındık zavarkını mostabran baran baranduk sipiyeller edi çey Aha, o çöbilisik de onu sıkta yin haşı bunu küyok ot mındık bırakalılar edi. Ha, çünkü bunlar bile, on koyun bulana doğa bit, bir de dezinfekciye gün bulaydı vardı. Oluq sakalı doğup, anı bulana... Üyt ağlık da, deyici. Onu battı, üyt, onu et ağlık. Kuduruk mine, indi, kuduruk ala... Ala acı retke. Retke, sımı dindiyen ulaşıqa yenere hildir et. Anlık et. Barıta ürün as, butugas, suara, kötçe. Hasırda kiyen yedin. Hasırda tromut, tığa hargılın sürem bit, kuruşko tolusu dolar cihennen kelebet, onu hasırda olur. O dindiyen var, oğlar kurduk. Ana hep beraber mal kıgnen ılıl hasırda hep beraberden ıl hep beraber di tutda uhuktar eti bit. Ona ağız çaz uju ebet kutu get et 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 ebet kelo tu du gittiğim bolar. Ona hasırda bir gün taksıta turallar hasır ki he uju ağız sağan uju hıtar et. Bu bollağına bir de mama törebi günüger toru sürpriz ona rohkajan tuysa bilaktiye koyabim tereyine diyatı. Bir nar branikka Abidinne huwa khintirihine wonna qadar ügü hana xalar padarak taron rahatı bit. Hanga jılga boldu, atın branik törebi kün boldu. Onna menga hangalaska narodna masterlar or, bel jaqsi sirigar, Vasili den. Ol kini naha çöldük manda kuklalara orar. Kukla masterı. Min bula bem kostümü. Ромна манны кацкалах. Ага. Бу була ромна айтты манны бу платьялах. Ол кацкалар бытын берем мет. Анан боңгорон бу матты кам буллар эсе бу. Бастыңа. Ага. Барты монда бу сол эбе эбе бит. Барты мундуна наханула бит би мунду. Соба ден олак агаяк болардын ар эбе бит мундулур эте. Олим мунду мине үлүлү бит мунду. Ден жабы болем бу мундалар. Бу сол сурактак сол эбе бит бу. Onu bu toga bu batta batta kakarişte ve babaçko kurduğun otlar bu bunu diye takana. Romne rakka besi yigar bile ürümetçi yere bolar. Hep de romne tuğutta bu kalkalardan takkan. Romne batta. Üyeti herkin de kanı olu kap karışne ve yolamanı. Onları koyu babaçka bolar. Hep onu diye kepsi eti bit. Onu kadar bunduk beyti koren bu ayette. Hani hayatı diye kelen olar buttar, olar buttar. Onu bollağına bu. Bu küne onları ürdük ette diye. Onu hadi hedder kolu doğum. Ne yapıyor oğlum bu? Kaçak beter kaçatan kesmi pek. Kanyasına ulakan kastıyor da yapıyor. Bu bala mi historyalar? Ayta bala ana hatuğa mı?
алтанга атахта тахманы кыс болайды. Аны доктор папа тегер күн тахсар. Улхон улхон күн тахсар. Аны көтөктөрөн бар хастаган бул үстәген им булды да. Утуш аңарар үстәген этер. Агал меха тен агал меха дир. Аны папа булдан мен буты көрдөхне крыша дитер тур курдук болайды. Аны крыша дөт тахсан барын мандык кенер. Тарих атын абыта эген жер мында. Олим булланы ити олим баппын дир. Олим бу мен күннәбитим. Истутулаватта. Уже вот келен, уже цивилизация келен, сайылык кадыр өйдө биле атын соос болбута. Ол канан баран ынах ыры рекемнеригер уот кол буллар эте, дизель диллер эте. Онно дюс пойдан ким таңган өтүктенер, ким очайын оргутоксор, параллельне хэп, онтон уже арахсар дизель. Анах анан битте эми уруккулах бусагаланар диен курдук. Саялык тугара жамы курдук. Аны булана таңас көлгө кирен таңас суу ийүү керек жип бит эп аны булана. Онда барты конууга мында келген керек. Аласка. Аха, аны курдалар эт. Бу сирттен сийик туун каяк күн отугар болу. Эп аны булана тофтуулар бехатын таңагы таарын олборгу мас битеге курдаллар. Аны булана ындактар бул ханы страшны ба атыр остар баалар деп буйва курдук. Аны жаханды кере тохтан атын сайылыктан келе баалар деп атан атаян жоо кисиги болар. Эп де бии бары таккан үсмас битеге кине көрөр курдук таккан алар болот. Жанда Рэп, он сугуннур им был лакана уеретер эте. Тургенник мандык ихи тонгоран сирахан астыргайгин хэп. Он был лакана тухтур бейтэ, ага, тухтур ыгаға сонгорор эте. Он бейхэ ыстатар эте онкотун, бейхэ сирахат чира эте. Аны была мандык тухтур ары таптая бут. Бастан дебит өрт байалар омутсе. Аню варар бейхэн ыкпа, тыган ар аню рэте бит. Маханан отуна. Маханан отуна, ага. Он ол же, онтон ол ийдден барананды таптая бут. Жанью барар түргөн бат уута барда таккынады булла. Хорё культуралыбы деген хоро. Аны хим бир үле битип мүтеттерин барын талдар. Анды кете. Аны булла хетүдү барап онда күнү бай деп була ар грамма дишне багай. Тыга барда деген касма бардын кого кого берген дир аны бат диптен еби. Кесе тези деген. Аха, мастар кытта кесте би. Кадыр онду киттиктер эми. Аха, би онду пай деп онда хетүдү да деп бай чып чакай дагы ар булар онда. Кине харгы чып чакай ула хам мени кыра. Эсин аксар да. Талуу бут сокканан баран для этого устрашение ден ыйгандыр баргы кине бу мени ден
Она тогда хаптаха хинала мандагиан кибетичи. Мандагу тугуна нала. Вот это бигикети эбелер бититтен ол бапыт нахальба. Ну уй хайы бабу бабка хайдара свободна ири. Олох не минем бара гамайди нахалхан олох скот бандах. Да. Она была тыга заман иче батыгы үтүктүү индиян барта хадаретини барта тугата улин дигинен ол айылканай маман деген этелер болду. Биги барта били тугаттынын абагы тугаттынын ителлери бүтсе иче иден хеп болгон. Даже мама рай бидде кастролта механ балачы калбыта хеп. Ол балачы бир улху мама деп келегатым. Да. Ой, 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 Лабыкта, мандык... Кутуруктарынан улақтарына? А, кутурукын оғына мәңер оңырылды. Оның сайлыққан нүкіл апыпып беге. Котонға дейін бит, мас бәйдің кәчігереді мұнақ бәлгі бұд. Құрыс сәйгім бе ғоды. Осы мен оңырым болмадын, нағы куклан оңырым болмадын, мені барытта масштабына еті. Барытта өлбәк оңырым ұнян, барытта туақтен. Чоғачы оны манчары ден оңыр деп жүйе. Қаянда чоғачы боламын мен. Бүкіні нар бай боламын. Нар бай боламын. Бейді ғыт оңырар еңгерім. Түйяған еңгерім. Чоғачы тары болабы балтылар бұр. Нүргияна айтып барамын көрүйөгө ян кебинде онду колоролдор бээлерин уролдор гар үрөллөр барар онду кете эн чоочу була хайыгыны ото чоочу булун бараларын таяр ин болдан манчарын кеми манчарын була балтым сарданы михайловна белиген татты татты болбоголор заслуженная учительница республики манчары ротту тарбы полагана заслуженный кемете брас белиген улахан хеп отличник зарабахаранне бидере болланна народ хайс вете дилер о били мама бун кетер бирге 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 тере бит эжиин онун убайын оголору буллады Он хам. Улахан жидер бит уже студенттер, они беги поколение ман халан халан барам мотол. Хайе. Вот так казаки разбойник была хаянда мин улах разбойник полар был ланди. Он и сыне мастерами вот, на страшной. Вот на то, что ты, кем это, чапай, чапай дуани вот, ол барту вот. Знаем, ки стиллер иген хэп, олох, олох джиня кодду кэте хэп. Паралям олох. Бей улана партизанар Зоя Космедивянска, я ану индир бей хэп. Бейлер была немец полна. Бейтен үш сылаға әжиддер хэп бар, маяға. Мандык лхо маяма хаба харгы көмеллер. Ану мандык мандык турағат Зоя Космедивянка, муғынан барағалар, пынкама турабыт. Оно было на твир барбата, пожарная лестница на салаталлар это. Оно тут бы сустан барбата. Он такого была бит. Мы хаман мин, который бегу ляжи бары улак, у тебя джондар был лапыттара. Не еле главный брастары, били на аттару на аттат лапы, конечно. Бары улак атта солла джондар. Оно мухани бутару, ухар бэтин сибэндер эжидер битсе, оно тулы ябат онта. Арай девик киребит. Барту на хонки. Кем бары гаджи бутын не дяйбат? А, ошай дяйбат. Уоам манны гиен. Дя кирек. Кем бирге хаптар. Оли бастайна манны харгы замешайни ларет. Беги была на... А она стражу кутурук полар этим мин. Он на мабуту бату бату хэдди внул. Улапуту кэнне кэнне бату хэрэдди. Хадар беги бах басқа мандык сава... Басқа мандык сава бутна. Стуга аныр бутна. Ого хадар анык улату. Там бұнала бейте үчугейі. Үчугейі куаны бейте биллен. Мен білін оғылар бұны мен қайыбіне. Бойындақ бұна білі оғы хим бір істеп бұтта. Хим бір бейте барын бұру балыр дылы ұйтағай бәт. Кейіп психологи тұрдың көп. Кейік кебелер бұт табырын тайттырылар. Тұтшылар көттін, оғылары ете әңгі мен дұқ бары болу. Оны бұл оға тоқұйдұр туға хайдар дейлер. Оға тоқұйдұр болар дейін. Оның табырынлар ұғын кем бай болады. Бұл бұл дұқ олы бұра. Тұрдақ бұна қаланғы темін деп. Оғын кем бай. Оғы дұқ баланы мұның тайттырылар. Ол
хадиятся. Он до каз бедилерига табра наялдарите. Мен бола бар хасаттагатив таптала. Ошо лузлар. Айт таңалатар бир таңалатар дидим мен. Аргын кимере динас. Саргылана тапталата. Чос ден тора ден мерилар дактар. Южик ден чос дилдерите. Отан хамын иннелен болуно бар хадыр строго ойлос. Блин. Чос билингалу чос ден. Харгылана больше доктор общительный это хеп. А деремне келе де битте. Баран калар. Ай, махтарым барытын керейен чайден. Мен болам бир ол бориттен тақуат айтым башшы. Тыяга барбат, мен анда дебиткенергенкелебин. Онна кейін уақтар гарадзар бұны бүйтті. Барамын кем қайдақ көмілі бүтін, қайдақ тұппұттарын, қасағырды олыр бұтын. Оны интерегер гәмін көрердім. Оны бәм чөп-чақайда айар болатына. Оны бұлыр көтіқтірі керер еті бүтті. Оны мүлін пардарығар, оны кеккерім бет, оны үлі түйіп бе. Оно тот, блин, олар деннер барды патақтары болы. Бұл болана айталина балтыратыгар әбе. Әбәті тек бит бұл кәнчеті бір ұрыстығы тақы. Со борды жара бір үйпік бұл антон латын іспет, антон атаға баппап бол бұл. Оны бұл қандақ күрдің бұл қая таппыттарынан оның жағы жар бұл. Бұл бұллар темева Евдокия. Жәнебе. Жәнебе әден қосаттанар жәнінәк бұл жәнінәк ол ем бұл. Отан балар жән дейлдер жән дебеттер жән. Аға ол жәнебе әден аттыр әтебет, ол кені мәхүрді отчаларғы кені өрақты артемева. Бәтінтен түріттәк, ол бұрым әбәбет аграфияна өріға оқ бола кені қалғатын бартына ғаретті. Онта қарға оқ бол бұта, қарға оқ болан баран маман олардың әрі қатығы ғылуғын олық ақтыр әреді. Бастаян ақтыр әреді. Бейді кәндеке өтімен первый класс көрде бұл. Жәбігер айзып. Оны бұл әттір, бұл қаған кеге ағыл туғыт өдәбәппін туға ағарғын жүріні, өдіміне маманар кейіп болды. Оларын әрі строға ол аттатығар оларын әрі қотығы ғылуға ақтыр әрді. Өріқті әгіті. Бұл күрі, бұл қаста ақыр кеппекен айтырын әрі? Балтыра болып, дейін елішінің елкі бар ейбін. Ана елкі нүрім күрдік. Ола бір әне білелі ғайын күрдік әріп болмады. Барады жинняк пайды. Оны кәнче. Оны қачысты ол әуті жүкірі бұл. Бидді, білі, нар жіберге дейтім, нар қараңа қос қолыр бұлла деп. Оны білі қараға қоқ болым болым. Оны бидді бейінің ғыран ұлда, оны меға қатат бел біді. Хәп, харгығы бұл қап қарманлық лакеровыны бүдельник. Оны мұны қашылық. Мұны өдетер білі мұны қабардайын, оны жинняк па атақтаға ген әді. Мен ол бүдельник қынырттығым сұғы бұдым, хәп. Меға туғыр бұлырғы ба, қатат деген бе бап. Түгі бұл қашылық бұдығын. Қос әйәбет қатата. Хәп, оны бұланы қырайдың білбәк бұлан. Уже кені өлбітер аттаға дейіп, оны бұлғаны кергенің Володия Маматта түрігер келбідеді. Оны піте мейіттен ұйыппіта. Әйеға бәлі қарау қоға бәлі ғады кетті о дейді. Оны бұлғаны әмей қалық байыта тяндар мейімді кені бұлғаны республикаттан дейіп келі кейбарды келен әмтенер әді. Кені қа әп. Оны бұлғаны олып біте. Бары да және бәді Дейбетті бі түрігер келбетті. Хәп, ол мен кергенің маматы бұлдылайды. Оны бі түрі тұғық бар, үрекпін бұр бұн айта бейді бітім дейбетті. Олейін бұл әмей қапеді мейін де тұғың оның праводник оның ұнына бұғылақ, бұрын оның ортаққа ғыджар дейбетті. Хәп, оны жалағы жиын олан еңден специалі барайын жібітті. Оны мейін білі хөбілдер ғайыда, конечно, нар кені көрі. Мұнды көм олары бақарағын. Ол қатықтар ма, үлетін сол аманын қалырды оны көрі. Ие барақсында. Оны өнеден дажы ол түйін келен тұқтап деді. Тірені байды. Қататын? Қатата бар. Қататын сұрғаз айшыны музейді. Мен жевер музейді ақпын. Қаты қарайын қалдыр бүкітті, сүтін оған қалдыр бақытты. Бұлыр бұлыр ғыттан барытын қарысты, ол әбәлер бүк тұғы барытын қарысты өріп біттірі. Тұғы да анылан бірағын ден оны, сұтшың үйіне барытын келер астақтары дейді.
алюксия себе буллана, хлеб тара хойн олох брахтар батет. Маннык канал хомуяр, он не хиен кебер. Попробуй маннык кама маннык барахара жанна меоллагат. Олихин билингяады, привычка болот бала. Олох кадар илим тардар. Хлеб ихин олох, менин огонна аска маннык каллара мехеллер дегалар. Он не бебет буллана, тех, кто любит, он обратно так концерт, так концерт. Люксе себе, он навлан, он нужен минолор, бы не питим, блин, он нужен минолор, блин, я вам. Это бедрен сильным куталлер. Он на втор до конца, куп курики, кехастах, и нахпин до конца, сетем барем бить до турора. Он нукий, блин, на хазь вергевит, он бастакер, геним, а со стурбулам, дюна. А бегает на телекет на гарнере хидите, на гарнере севите. Оно мен наа жибергибин оно. Эн ийгинетин буллаачы. Ага. Олин тоңдык ресторан курдук, это в ресторане можно так, да? Онда жияга индик булок так деп курдук. Бир онда кит тактар эже. Энергия лан растанан хаяндан нукарат. Ты кем дебил бед он бебит, бежит. Алла стахпут, он на балаган тупупут, он на хаянда такапут. Эги лох, о ню болун юрех капулун, ого да хачабун блин да болун нелях сапкурду кутину, чуп кишлен дрыгтен хас кепстечит да. Отон, бастага таптал гатта болун, ким нин юрбек кут хумай бук кут. Колора миягар веджа. Джуеге ден эддебил лохатын сеп, джуеге ден. Джуеге ден эддебил миха, ием он на бубалта. Битте, кырдыхан на хал бахкенгэ ты бисер кудук пунк нам баран. Бебер, бем бу. Тохпар Аллаха аяқ кей бар. Онна истинг жүйегем де жүйегем дейлері дәуіппін. Аллах біле. Истинг доғар денге требование мен аға үддік бұлақ. Олым бұлы. Үшіге коллега білгі өреміттер. Четенні күрдік. По классам, по группам, да. А вот истинг подругалар бұт от ие бет онна бұл. Оты бұл самодостаточный ден бар. Например, кергенін күттаген. Бары как-то тухте кови. Олар бутун бири едестерин тоя идилар билингенге дулужу мамалар дагана билингенге керин туран едестерин тоям ван туралар. Хыллы идилар олог бихи наха бары сыллам сахпут. Хэп олигин буллана доверие бар бұлах. Хэп бири нучылы така друг другу больше доверяем. Истинксыхан олигин оғылар бутыр эмейти бар. Олигин барыты Тоа бару ја видов десет рунџи по багаравон. Кенен став кој тргол хам махтал стихилери. Он кое рети верето не ми ретнан, а ја улагатен келгет тргол хотен саналак. Амлук па. Кандидурачерот мајм беги бири бити муктенер. Етенге болон кршо хадере.